قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه الإمام السيوطي في كتابه الجامع الصغير: Innallaha, saongghuna pasèra ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kariha, panèka ta' senneng Allah, lakum, è kandhi' dhibin kabbhi, thalathan, dâ' ka tello' parkara. Al-laghwu 'indal Qur'an. Nyatana sèttong al-laghwu, aghânjhâ', en-maènan. 'Indal Qur'an, ay 'inda qira'atil Qur'an, nalèkana maos Al-Qur'an. Termasuk aca-caca parkara sè ta' penting. Allah la senneng. Wa raf'as sauti, al-laghwah 'indal Qur'an. Wa raf'as sauti fid du'a, bân angangka' sowara fid du'a, è dâlem adu'a. Fa inna man tad'unahu ya'lamus sirra wa akhfa. Fa inna man tad'unahu ya'lamus sirra wa akhfa. Du'a ka'dinto bainal, fa innaka tad'u man ya'lamus sirra wa akhfa. Ca'na ghellâ' bainal jahri was sir. Yang du'a itu bainal jahri was sir. Paling penting du'a, dzikir sampèyan nèka, jhâ' sampè' loppa, usahakan ayyusmi'a bihi nafsak. Sakèrana èkèdinga dhibi'. Sakèrana èkèdinga dhibi'. Adu'a ka'dinto, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ta' napa sebetulnya. Tapè ka'dinto lo' anarèk dâ' ka khusyuk. Bâdâ orèng ka'dinto manyarèng bânnè kèng matora dâ' ka ajunan Allah. Kèng polana abâ' adu'a dhâddhi pimpinan dâ' ka orèng laèn, mon orèng ka'dinto ta' ngèdhing napa sè èkadu'a, khosong nèka korang. Ya Allah, kodhu pokong, ya Allah. Ghi maksana. Dhâddhi, dâlem du'a ka'dinto lakar bainal jahri was sir. Wa takhassur fis sholati, bân takhassur è dâlem sholat. At-takhassur ka'dinto wad'ul yadi 'alal khasirah. Anyabâ' tanang è ngatasè pinggul ka'dinto. Pinggul atau pinggang. Parappa'na sholat pas neng dâ' nèka. Bâdâ orèng nèka. Nèka hokomma makra. Ay, fayukrahu tanzihan, nèka hokomma makra. Innallaha, saongghuna pasèra ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kariha, panèka ta' senneng Allah, lakum, è kandhi' dhibi'na kabbhi, sittan, dâ' ka ennem. Al-abatha fis sholati, dâ' ka al-abath, alako parkara sè ta' faida. En-maènan, tek-kettegan, apa bân laèn sama dengan tek-kettegan. Tanang ècèt-pècèt tadâ' faida, maksud. Al-abath ini. Atau ali-ghuli, dâ' ka ghârighi', èpaghuli ka abu, ka tehel, naon. Al-abath fis sholati, dalam sholat. Al-abath itu al-amal, amalu ma la faidata fiha fiha. Ma la faidata fihi fiha. Alako parkara sè ta' andi' hubungan kalabân faidana sholat. Nèka hokomma ta' èkasennengngè, yakni makruh. Ghi tergantung sakamma abath lagi. Bisa ghi dâpa' dâ' ka haram. Wal mannu fis shadaqati, bân al mannu fis shadaqah. Al mannu bahasa Indonesiana, bahasa Madhurâna biyasana koca' ngocèng. È dâlem asadaqah, ngocèng nèka dâlem, Pak. Bânnè ètaghi ngocèng nèka. Termasuk èsebbhut, "Dâ' aro mon ta' kèng bi' sèngko', ya ta' kèra anu, jhâ' nong bi' sèngko'. Dâ' remma bi' engko' sè èberri', ro, dâ' remma anu." Kèng ngabâlâ malaèkat dhi' ngorèng, malah ngocèng. Ngocèng. Èkakan dâ' ka iyâ tok. Al-mannu kan. Èkoca'aghi yatba'uha, yatba'uha al-adha. Sadaqah sè ètoro'è panyakè'. Warrafathu fis siyam, warrafatha fis siyami, bân polè rafath. Ar-rafath ka'dinto al-kalamul fahish. È dâlem bab haji jhughân, haji ka'dinto, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji. Orèng haji itu betul-betul kodhu khosyo', jhâ' mèkkèr. Madhurâ, ca-kanca biyasana. Sabânnè, hajjiyân ka'dinto èghâbây kasempadhân kaangghuy nongo' cewek. Nongo' ka arapa abâ' ghi' bujang, nè'-binè'an padâ kalowar dâri majikanna haji, kè-lakè'an kalowar ghi' dâri majikanna. Antara mon-temmon haji. Haji membawa barokah. La rafatha wa la fusuqa fil jidal, fil haji. Neng pas saka'dinto, la rafath. Al-rafath, al-kalamul fahish. Wa qila ar-rafath dalam haji ka'dinto sakabbhiyânna pangantar dâ' ka hubungan lakè binè. Ar-rafath. Nèka ar-rafath fis siyam. Apasa ka'dinto parappa'an Apasa ngoca' kotor, ngoca' jhubâ', peggel, bân laèn samacemma. Orèng apasa ka'dinto, bahkan neng hadis, kakè bi' engko' ètokola, kakè bi' engko' èpatè'ana. Napa pakonna jawab? "Allahumma inni shaimun." Jhâ' la makalana abdhina apasa. Na apasa ka'dinto hakikat bânnè karo pasa tabu', apasa napso, apasa nahan dâ' ka emosi bân samacem. "Wa dhahika indal quburi," bân aghellâ' neng è bânnya', wa dhahika bân aghellâ' indal quburi neng è bânnya'-bânnya' pakobhurân. Kobhurân ka'dinto tempat kaangghuy introspeksi diri. Kobhurân nèka, akadhi dhâbuna Rasulullah, "Zurul maqabira fa innaha tudzakirul akhirah," kaangghuy makènga' dâ' ka akhèrat. Maka makroh hokomma, ta' bhâghus hokomma, orèng ka'dinto aghellâ' neng è dhaèra pakobhurân. Bân ka'dinto alamatun ala qasawatil qalbi. Tandhâ atèna ghâli. Jhâng-saajhâng enga' jhâ' abâ' padâ kèn èbhendhemma neng è kobhurân, pas entar ka ngalakkak. Bâdâ ta' ngalakkak, tapè aselfie. Guys. Kemmès, can kètab sonnat, guys. Entar aziarah, guys. Guys, itu aja. Apa jârèya? Iyâ, guys.